Good morning, everyone. As you episode number 18. 18 is the one of the best intraday strategy. Strategy is the indicator any season the indicator see EMA crossover and the ADX any season the buy and sell karmatam the buy togani to karmatam the sell togani have a punajing minase. Jing among the Hanam Mayamda. Hogi Ladiba, Lamjing Mera Academy, Hariba, YouTube channel, si Mayam Gisene, subscribe and like, share top Bigano. Aduga, Hogi previous video, live video series number 18, Nasika. Sigi, Hogi video series, Puna Yenga Hargasu, playlist the Sang Bio. Channel Sigi playlist the Sang Biraga, Hogi, Ladyba Makada Kitan Kumtaraga, so the stock market, Manipur and a Ladyba channel. See the click to view. See the click to one matam da hogi kano khading ma ko hoi video series ko hoji 18 se koi live te lady ko okay 18 je hoji live ne aduga se 17 layer si 16 layer ko aduga 15 14 13 ko sumaina loina mo lady ko aduga marak ta koi ngarangi koi tawgiba kano nisina kogi sort box ka hedging gi matang de hedging gi sida kana gumba sigi kano si jingning ba leiraga su kogi playlist changaga ka hedging option hedging in Manipur haina koi playlist jawbni adu select to biyo ka adu hoje koi sida kana da la se haiba kogi strategy se kanaba mong da kamai tawga khun sem ga doino haiba sida ka EMA crossover haiba kano se indicators no work to is kogi trending market haidi market se khuna trade to ja banu me de up trend adu down trend the bearish market or bullish market oiraga leiba matam da haidi kogi sideways oidaba matam khaktang da ko yam phajana work to haibani ko khuna buying selling to ba ji so down chapa matam da up chapa matam da khoi buy sell lor ga doini ko adu sida kogi line ani lakani hariba line ani sida ko EMA gi line number lakani ad EMA line sina magi kano se mathak makha karaga lakadawni ko aduga kono lone na kogi mamangi previous video da jengi ba koi average direction index ko ADX ko si ADX si ga pullaga koi jingmina ga dawni ko koi kano da changsi chart changsi hoji hoi uriba sigi kano chini ko koi sida koi first mathak thangba side se che koi no da gi jingsi indicators sanga gana kogi EMA hana sas to bio adu EMA sida EMA cross layer ko sigi EMA cross ni sida na habise duga magi setting EMA cross sida setting da sanga kanda setting the sense kam ta de ko input magi short 9 adu long 26 default ni thamise kana gumba sigi default se sense to thoga sina ge su sina ba jai to budu some the sense sorriba setting do gi matung ina hana back test jana to bisi ko style the sanga kanda short long and cross lady cross se blue color na pidi ko blue color na pidi bu cross se koi sense of se apam ba gi matung ina ko kitang light to ga do plus the light ko plus the la ko si suppose to pa kai color lagi khare na kono oi ke do ko cross line p step line histogram man sida pinning ba kano mem se koi pi ko circle da onthoga su sida do line sine ko aduga okay atop kari lege cross ne circle da pi da su jai ko khoi hale no aina khoi circle da pi da si ko okay then first koi sigi EMA crossover se kai nu jing mina si ko sida line ani se line ani sali se kari line hai gimna se ko jing gibda hai river line ani se amana short ne hai red sina short ne green sina long ne hai ko okay yar ko red sina short ne green sina long ne ko kai gum matam da ko ki market sida green sina makha da leiraba red sina mathak da leiraba ko adu regadi ko na hai du se ko de lak tu se kai no hai gadi sigi matam sida koi long de low ham ne long means buy ko as a buyer ko you can enter
hadi buyer oina koi market entry tawba yagani haibu ko jaiko adu sida red ka green ga ko red na mathak thang ding sida red sin sida hana cross tawri ko si cross tawri haibagi kano duni mana taga ise ja khone single circle duni adu sigi mafam sida koi buyer oina entry low haibani ko adu ka again sida mu red sigi makhada green kano sida green gi makhada red na sakhiba matam se sida na koi selong tok se haibani ko red na mathak ta thangaga na buy adu ga red na makhada thangaga na sell jai ko so na sigi red ki mathak makha gi kakna bam jaga se sina ko na cross hai se ko EMA sali se EMA ni EMA sida ko na cross ta han bani ko sain tawraga sida su kakna ri sida kakna badi mayam am lai ko ado gi entry point hi kadai de log dino yat ma gi cross mark lakwa ga I an entry lo gi alert le ro hai bani asing bai de okay so suppose sida red sida green sida ka ga makha da hai de ga ko sida I entry lo raga de ai profit dum phajana fangani natra siba makha ko kum ni bagi so am di sida entry lo raga de loss ni sida su loss oi gani ko adu di ai na kamai to raga ai gi accuracy amna high oi ga do bo ai gi entry point se kamai na sai gi EMA cross se sinna kanda ai karamba mafam di entry lo raga di hen ai gi accuracy se high oi ga dagi ai basi koina filter to rokpa matam da atop indicator am da ka ore ko hari bi indicator se kai no hai ga di ngarang gi khoi class su yaw gi ba ADX ne ko ADX ke makam matang de mamut ta na khangna ga di ngarang gi khoi gi previous video hai tare ko 17 episode number 17 orangani I hope hari bi episode number 17 to jeng video episode number 17 to the average direction index ko ADX ki matang ta angani ko sorokpam liramsi ADX da hari se kaina su indicator samane krambi indicator no nangi market ki strength ko market ki trend gi strength se si qualify to bungamba ko quantify to bungamba dugumba magi kanone indicator am ne ko hari basi gi indicator sida magi single line am khaktang yawi line am se 1 to 100 sorry 1 to 50 ni ko 1 to 50 gi between the magi value se laigani aduga rising asagi ADX na rising or ko matam da kogi market ki kana se adi trend se yamna strength magi kana se stronger oibagi kana signal ni piri se ko adoina aduga mu ADX sari ba kan lal kana line sina ngasagi implies ko adi che sida mathak ki image jeng si ADX ni ADX na mathak lom da ka khalak pa hai se market ki trend se amna strong ore hai bani hadi market in makham no kum jai natraga mathak lom na karam jai to budabu sida mathak lom da ADX na pi reis na hai badi makham no kum ga su mathak lom na kara ga su amna strong ore hai bani ko aduga makham da high dhra ga di ADX na makham da high dhra ga di magi trend se weak ore hai ko sain tawraga magi sida 0 to 50 gi value lairi sigi meaning sina mulai sina 0 to 20 yaraga non trending market or range bounce market haibni ko aduga 25 to 30 haga na strong trend ne aduga 35 to 40 haga na very strong trend ore adu 45 to 50 haga na extremely strong trend soina hai ko okay adu sida last leiba point na ADX sariba indicators magi weakness am lay weakness se kari no hai gadi ma se stand alone indicator oiba ko hidi oidaba hai tar ma se koina indicator se matom dang independent oidaba ko kana gumam da depend tawruga use to bune nungai bi hen ba du gini ko dum hai basi gi ADX su koi sida hapsile ko already makha da in add tawruga leire ADX kadai dagi add tawbano hagadi indicator sang bi ho aduga ADX ani bi ko average directional index and thorani halibi average directional index gi matungina koi aire asa hagi beto 20 and below hargadi market ki trend se ko no trading ko no trade zone haibani adu de koi 20 sida line am singa thamsi ko sigi line sida gi makha da kumguragadi no threat oiduni sigi manak leiba makhisi ko okay
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯗꯩꯗꯣ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯦꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦꯀꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯑꯦꯟꯇ꯭री ꯄꯤ ꯑꯩ ꯑꯦꯟꯇ꯭री ꯂꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ADX ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯏꯀꯣ ADX ꯁꯦ ꯃꯈꯥꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯕꯤꯂꯣ 20 ꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ ꯋꯤꯛ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯀꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯣ ꯑꯦꯟꯇ꯭रीꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯁꯤꯗꯀꯣ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ADX ꯇꯣ below 20 ꯗ ꯂꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯗꯁꯨ below 20 ꯗ ꯂꯩ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯅꯦꯛꯁꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯁꯤ ꯀꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯣꯚꯔ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯣꯚꯔ ꯇꯧꯏ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯦ sida crossover tawre sida crossover tawu matam dai entry lobo yabra yai karigino ko crossover su tawgore loina loina na sida khogi ADX to 20 gi above ta mathak ta ka khalai okay adu the next ta mu jingsi next ta sida mu lai sida crossover ma tawre ai lobo yabra yade karigino ADX ta jengma matam da below 20 de lai sida di lobo yabra sida su yade ADX ko 20 de lai below 20 da okay next sida mu jingsi sida di lobo yabra sida su lobo yade kayino makharam da hydre sama ma para tari ko sida ADX se 20 gi manak ta lai gare ko sida di sida su ko ADX se below 20 da lai ko sain tawraga koina nomada trade jam phangba yai phangda ba yai tawbudabu phangi ba trade khar du di yamna ko gi high accuracy da phangani haiba ko yai ko adu sida leire ma sida mu crossover tawre below 20 ni entry lo roi sida su crossover below 20 ni crossover ko crossover sida pire below 20 ko ai sida changdari ko adu sida crossover tawraga haigalakpu tamna haigalakpu ai ADX na sida lan khalakpa matam dadi ADX na sida haigalakpu matam dadi ai lobu yabagi chance am lakpa ina khalena tra ADX sida haigale sigi haigalakpu gi matam sida khoi kadawaida soi jaga sida khoi entry lobu yabagi ai sigi green big green candle sida ko sida khoi entry loraga candle 1 2 3 4 5 6 ko candle taruk taret khoi trade lobu yabagi chance lai ko atopa mafam da sum jingsi back to okay ma'am ko thai da su jingsi analysis to ya mathau tai ko khoi starting software any apamba starting software me use to bio aduga khoi high river strategy fajaraba mayam ama leiri singse khoi hanjin jing si ko hidi sumbalan ba mayam ama say suppose sida ahan bada sida khoi crossover ma tawre ko dai matam da 20 de leire next crossover se su below 20 de lei adugo sida mana kano pire adugo haktang leira kanda si mathak da haigale ko mathak da haigala ko matam da di sida already akhoi da khogi EMA cross na adagi entry gi kanoma ko crossover mark se pire abne si pire dum pire hoji su dum kono si khogi green line sina mathak te lega red sina makha da ko hari basigi kono sida signal sina hai means as a seller you can entry hai ne ko adu masai nang na sida entry to bo yare hai ri se ko first sigi green signal se khoi yeng matam da di below 20 de lai ngahak tangi matung da 20 gi mathak ta haigale be straight ta haigale si 20 gi mathak ta straight ta haigala ku matam se khoi entry lo bo yarani ko okay dui matung da sida mu jing si ko sida ahan ki sida below 20 de lai re ani subang lakpa da di sida su below 20 de lai ngahak tang lai ra yam sang na lai ra kan da ma si sida mathak ta haigale mathak ta kitang haigale ko to da kitang haigale do khoi candle di yam post ab di oide ko du sida khoi entry lo bu di ai entry lo bu matung da khoina entry lo bu si green sida lo re khalo na traga sida lo re khalo to kitang khak profit jam phang da bai kano de lai ko adu kana sida khoi price action su kitang khak add toksin ba jai price action add toksin ba jai means high reverse gi mana crossover to re ba mafam sida sana chali ba mafam se khogi supply zone ju ko demand zone oibra oidabra ha bu su khoi jing jai ko adu khoina ju phang da sagi sigi high level indicator ani si hapsin laga ko
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁꯤꯁ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯦꯀꯨꯔꯦꯁꯤꯁꯦ ꯍꯥꯏ ꯑꯦꯀꯨꯔꯦꯁꯤ ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏ ꯑꯦꯀꯨꯔꯦꯁꯤ ꯔꯦꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯇ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯥꯗꯦꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤꯀꯣ ꯏꯟꯇ꯭ꯔꯥꯗꯦꯗ ꯈꯛꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯀꯨꯝꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯀꯣ ꯁꯦ ꯁꯄꯣꯁ ꯌꯦꯡꯁꯤꯀꯣ ꯁꯤꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯣꯚꯔꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯀꯣ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯣꯚꯔ ꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯦ ꯕꯤꯂꯣ 20ꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯑꯦ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯠꯇ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤꯕ ꯌꯥꯏꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯁ꯭ꯋꯤꯡ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯐ꯭ꯔꯦꯝꯗ ꯁꯨꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯆꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯁꯨꯠ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯅꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯐ꯭ꯔꯦꯝ ꯅꯪꯒꯤ 2 minutes ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ 5 minutes ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ 10 minutes ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯀꯣ 1 dayꯒꯤ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ 1 hourꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯋꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯅꯤꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯔꯇꯤꯡ ꯁꯣꯐꯋꯦꯌꯔꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯅꯩꯅꯕꯤꯌꯨ ꯀꯣ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ episode number 18 ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯒꯦ episode number 18 ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯤꯇꯪ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯦꯖꯤꯡꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯁꯤꯛ ꯁ꯭ꯇꯣꯛ ꯃꯥꯔꯀꯦꯠꯀꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯦꯠ ꯁꯥꯔꯚꯤꯁꯇ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯟꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯇꯦꯖꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯏꯚꯇ ꯒꯨꯒꯜ ꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐꯤꯖꯤꯀꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯗꯤꯁꯀꯁꯟ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯣ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯐꯪꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯣꯀꯦ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡ ꯃꯩꯔꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯦꯟड ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ